Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa para petinggi negeri kami ya Allah, dosa muslimin muslimat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khalqi Muhammad wa alihi wa wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Anjing.